Уӕвгӕ боныхъӕд цыдӕр ӕнахуыр хӕссы. Ацы зымӕг адӕм раст цыма европӕйаг бӕстӕты сты, афтӕ сӕм кӕсы. Мит нӕй, уый иу хъуыддаг у, фӕлӕ ма уӕлдӕфы температурӕ 10 градусӕй дӕр фӕуӕлӕмӕ вӕййы. Зымӕджы йӕ къӕхтӕ кӕдӕмдӕр ахастой ӕмӕ кӕмдӕр фӕдзӕгъӕл иудзырдӕй. Синоптикты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ног азы бӕрӕгбоныл сӕмбӕлдзыстӕм ӕнӕ митӕй. Уый нӕ фӕлӕ ма ноджы хъармдӕр фӕуыдзӕн. 35 декабры термометр равдисдзӕн 13-15 градусы онг хъарм. Ног азы ӕхсӕв та уыдзӕн иу градус хъарм. Ууыл иутӕ цин кӕнынц, иннӕтӕ та, уӕлдайдӕр сывӕллӕттӕ, хъыг кӕнынц. Тынг сӕ фӕнды къахдзоныгътыл ӕмӕ дзоныгътыл бырын, тӕдзынджытӕ тонын, митын лӕгтӕ скӕнын. Банхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, ныртӕккӕ мит бирӕ ис ӕрмӕст хохы, уымӕ гӕсгӕ дзы тӕссаг уыдзӕн зӕйтӕ рацӕуынӕй. Ирвӕзынгӕнӕн службӕ сиды республикӕйы цӕрджытӕм ӕмӕ уазджытӕм, цӕмӕй ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕмӕ ӕнӕхъуаджы хӕхтӕм ма цӕуой. Бӕрӕгбонмӕ чи нхъӕлмӕ кӕсы, уыдонӕн та нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕцӕг циндзинад, кӕд мит не руара, уӕддӕр ма стыхсут, бӕрӕгбон зӕрдӕйы ахастӕй аразгӕ у.